Tacurah hujan mambasahi pipi. Mancaliak lamahnyo badan mandeh kini. Taduduak diam mandeh di malam hari. Badoa khusyuk taruntuak si buah hati. Mandeh, satiok denai mancaliak garis nan samakin batambah di sampiang mato mandeh, dan langkah mandeh nan mulai tak kuaik untuak jauah bajalan, samakin manggamangkan diri nan jo hati. Dan denai takuakan mandeh, iyolah katiko janji si buah hati mandeh ko alun tasampaian, di saat mandeh mulai tak kuaik batahan. Sungguah upayo denai dalam-dalam, kelak manjadi panompang kaluarga untuak bahagianyo kahidupan.